zaprosił wszystkich krewnych na przyjęcie do stolicy. Przyjechali z prezentami, niosą torty, perły, róże. Uroczystość ma w programie występ aż 12 wróżek. Życzą wszelkiej pomyślności, wróżą szczęście, jedząc ciasta. Nagle wkracza pośród gości wróżka szpytna, bo 13. Zła, że jej nie zaproszono, będzie źle dziewczynce życzyć. Nie hukuje się wrzecionem, twoja córka królu krzyczy. Nie hukuje się i zaśnie razem z całym twym pałacem, gdy ukończy lat 15. Tak się stanie, nie inaczej. Król przejęty trzkogą kaza spalić mi przecione wszystkie, lecz zostało, tak się zdarza, jedno w bardzo starych izbie. Królewna tam trafiła, ukłuć się przypadkiem dała, przepowiednia się spełniła, sen ogarnął cały pałac. Śpi królewna, król, królowa, psychik koty na podwórzu. Zasnął kucharz, koni, krowa, śpią 100 lat, a może dłużej. Wieś rozeszła się po kraju o królewnie śpiącej w zamku. Królewicze z wszystkich bajek chcieli ją uwolnić stamtąd. Dotarł jeden w pełnym słońcu, podróżując znowu w trudzie, gdy zobaczył piękność śpiącą.